Hai takhum khurao, nrao joto no phai kaham Kaubru Khupo YouTube channel wo. Tini yo bangma khupo himba update tong ou, are mi video no paithaoh ya ni nai tong di, pa khupo update sinai ni baoh ye. Bharat haktor wo 1.52 lakh coronavirus tamai ha, akhe brouh raing choi thanai khebu 3128 brouh thoi ye tha coronavirus mai ye, bo pah ong ha 24 hour ni bsing yo. 7 June ni jora lockdown bare ri ha bo state no. Haryana, Odisha, Telangana, Sikkim, Delhi, UP akhe Jammu and Kashmir wo. China wo tini yo three child policy hing ye tikhlai ha. Abo three child policy hingmo le kma hing khe, China bsing khrouhnoi rao apheih ketham bara malai ya ong nai. Nrao kma choung, mang mi brang bodei khe khenai nang mi, nrao comment section wo sakhnari di. Himba ang choungmo le China wo pura purthimbi ni population highest ongmo ni baoh ye se brang bodeima masuh brang thing yo problem ong baoh se brang bo rule no ma tuikhlai khna hing choung ou. Nrao kma choung comment section wo sai khnari di. Maharashtra ni keha district wo apheih rao no 8000 coronavirus positive mai yag ha. Uttar Pradesh wo keha coronavirus mai ye thoinai, abo thoinai ni poribar rao brang brekhe ye abo patient no, abo mangthoi no brang dergang wo khui, nrao nai nai di footage. Abo khuinai rao ni sahka wo case pho khe ha hing ye khupor mai ou. चलो, चलो, आगे चलो। देख तो रहे हैं शायद। ओ भाई साहब। अरे। रुको, रुको, रुको। शीशा खोल लो ना। Bollywood ni naiki Kangana madam ni bodyguard no arrest khe ha rape khe mi hing ye. Karnataka wo 1250 brouh black fungus mai ha, akhe brouh aro bsing yo black fungus mai ye thoinai khebu 39 brouh black fungus mai ye thoi ha. Tamil Nadu wo lockdown mani ya ni brouh rao no case khe ha, total case khebu 4480 case ong ha, akhebu je lockdown wo gari cholainai rao, bike cholainai rao ni gari, bike, akhe tere auto je phongthou vehicle ni manoi rommo hing khebu 2220. Je case khe yagnai rao himba je gari, bike, tere juda vehicle lanai rao no 7 June ni jora brang ni manoi brang mai ya ong nai. 7 June pai khe brang abo brao ni gari, bike, tere juda manoi vehicle brang abo no pherao ye maiphi nai. Keha brouh 23 year kanai no arrest khe ha, mo hing khe bung keha bsih bai samung chaya tangmo ni baoh ye, sexually samung chaya tangmo ni baoh ye bung no tini yo arrest khe ha. Uttar Pradesh wo keha private nungnai teacher no arrest khe ha, mo hing khe bung bini private satro no bung rape khe ye abo no video banai mi, video banai ye bung blackmail khe ni choungmo ni baoh ye, akhe pa si yag khe arrest khe ha bung no. Bharat haktor India wo rape case le salboi se bare phi tong. Salboi se rape bare ye tongsi ou, rape khenai rao no. Rape khenai rao no strict action lanai se nangnai chini sorkar. Are mi nrao kma choung, kma jama action le lanai nang chini sorkar no, nrao comment section wo sai khnari di. US wo tini yo keha 24 year kanai broi no arrest khe ha. Mo mi hing khe bung keha fentanyl hingma keha poison, poison hingmo khe keha bis sei. Abo ma dalao ye tong mi. Mtui yo dalao mi hingmo le sa ya. Arpho abo se bung successful ong ha hing khe le million brouh, millions of millions brouh thoimai ou. Abo ma khe ma dangerous poison bung dalao ye tongmo, si yag ye tini yo arrest khe ha bung no. Tini yo Tripura Motha ni leader Sir Philip Reang bai Sir Uma Shankar Reang malai ha Honorable CEM Sir Purno Chandra Jamatia bai North area no develop khe naima ni kau salai ha brang. Akhe tre gbangma kau pho salai ha. Nrao Kaubru Khupo YouTube channel no taoh ni jora pho subscribe khe ya kho hing khe nrao uaingsouh ye subscribe khe di, akhe nrao pal no pho share khe di, nrao juge ni bodeima Kaubru Khupo pura purthimbi ni khupor no khnai tongnai bo ye, akhe nrao share khe nai pho ta pau di. Tini bo le bo sa no malai nai buskang video khakchang joto no kaham khe tonglai di, nrao coronavirus mai ya mani dei khe tongnai bo ye mask song di je thing thanng pho. Subscribe khe di Kaubru Khupo YouTube channel no, nung hamyagmo kau, nini kau, Kaubru bai khe pura deso ni khupor no khnai tongnai bo ye. Nrao joto pal rao no pho share khe di. akhe share khe naima ta pho di khakchang nrao joto stay.